Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Нецензурная. Цензураһыҙ. Нецензурная брань. Цензураһыҙ һүгенеү. Нецензурная брань. Цензураһыҙ һүгенеү. На Уфимку завели уголовное дело за нецензурную брань в адрес полицейского. Полиция хеҙмәткәренә ҡарата цензураһыҙ һүгенгәне өсөн Өфөлөгә енәйәт эше асҡандар. На Уфимку завели уголовное дело за нецензурную брань в адрес полицейского. Полиция хеҙмәткәренә ҡарата цензураһыҙ һүгенгәне өсөн Өфөлөгә енәйәт эше асҡандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».